My beautiful people, una welcome back to this lovely channel. I don come again. Not quite long, I just drop one video when I dey talk about how one woman for Umuoji come take talk say na Judy Austin and im mama na kill Kambili na Chukwu. Na so she come talk how dem take come meet am talk say dem want make she help dem wipe May Edochie and her children away from Yul Edochie life. Na so, my people, I just drop that video. If you never watch am, make you go watch am. I don come again with another one, and this time around, shey I tell una say Yul Edochie kinsmen don give am 21 days make im take return Judy Austin bride price when dem take find out say na Judy Austin na im get hand for the things wey dey happen for Yul Edochie family. When dem take find out say the fire, the smoke wey dem dey see, the fire wey dey bring am na Judy Austin na im make that fire, na im ignite fire. Okay, guys, I don come again o. This time around, after Yul Edochie don find out say this smoke wey people dey shout say where this smoke from dey come, na im bring person wey come light the fire. Na two of them put hand together and make the fire. Na there im come take action o. You know say e no dey talk anything since, apart from the fact say him go report the matter of him son's death to police station. Okay, guys, so I don come with another one. Guys, before I dive into it, you know say Link, Yul Edochie brother, don already dey come out dey talk since. Him dey talk and him dey give the truth because him don already stand behind May Edochie right from the beginning. E no get the time wey him support bad thing. So him dey support her dey come since. Na there him come talk something. You know say sometimes when some persons go talk, you go read meaning to wetin dem dey talk. Na there him come say you must be big enough to admit your mistakes, smart enough to learn from them, and strong enough to correct them. Wetin him use am mean be say if you make mistake, no talk say you too big to correct your mistake. No talk say, "Ah, I no fit apologize, I too big, or I too fine, or people too know me." Make you come out admit say you don do something wey bad. Wetin him dey try talk be say him brother Yul Edochie do something wey bad and e no need to hide am. E need to apologize. E need to come talk say see wetin him do wey make things spoil. See the fire, the smoke wey dem dey talk about, na him make the fire with Judy Austin. So he come talk say make you dey smart enough to learn from that mistake. You know say dem say we dey learn from mistake. If you no learn from mistake, you no wise, you no smart. Make you dey strong enough to admit, yes, strong enough to correct yourself after you don make that mistake. Na so, my people, my people, I talk am say Yul Edochie kinsmen give am 21 days make him take go return bride price. Na so. Na so, my people, like I dey talk am, I say e don burst, e don burst, full everywhere, everywhere don full. Now, as the kinsmen don tell am make him return bride price, him don ready to go return bride price. E don dey make all the move to go return bride price. Him don tell Judy Judy, the akpa, make he pack him things, make him comot for him house. Yes, so my people, na so. Him don tell am make he pack him load sake of say him no wan lose any of him pikin again before juju go wipe all him family finish under him nose. Him don tell am say, "Pack your load and go, I don't want you again." Una know say the plan for Juju and him mama na to drive May or wipe the family, especially May and him children, comot for Yul Edochie life. So as him come see am say na this plan na him Juju and him mama plan, na him come say he no wan lose any pikin again. E no easy to born and train children. Make Juju pack him load, make he comot for him house. Guys, e burst, e burst full everywhere. Na so, my people. So wetin dey happen be say, as e be say Yul don pursue Judy comot now, make him family for dey safe. Guys, you know say Kambili no rest. He no rest. So na him spirit na him dey work. And also that girl wey dem dey call Chinedu Bernard, wey be say Yul first dey knack. You know, when Yul first dey knack, be like say as e dey look say na Judy na him kpai am comot for road make she for enter. You know say all these producer dem no dey use eye dey see girl wey fine. If you just come say you wan act, dem see say you fine, na him. You know say some days back, one of our actress don still first talk am say all these girls wey no too sabi, na dem dey use body dey get role. Na him be the thing wey dey happen for the industry. If you just come, you see say you no get money wey you wan take buy some things, and e be say dem don see am say you get back, you get front, dem go carry you put for down, make dem do. When dem don do, the one wey smart, wey say e must to see the head, e go enter. Dem go use juju hold the person. Na so, my people, you know say all this producer, na so their life be. Na anything wey dey for wey wear skirt, dem, if dem just see am say e fine, dem go want to do. People don dey talk this thing about the industry dey come since. E be like say na carry talk. Na that thing na im Joel take carry himself put for Judy, inside Judy own. Na im come hang for there to come out, no let am come out. Yes, so as Kingsman don tell am na make e carry im hand comot for Judy matter, na there im come tell Judy say im dey this industry since, im no get wahala, but now wey you enter into im life, wey you carry am hang put for there, na there wahala come dey come im life. But now im wan wash im hand, im wan carry hand comot for anything wey have to do with Judy. I believe say from now henceforth, im no go dey see anything wey dey under skirt make im put head go hang for there again. I believe say when im don finally fit reach out to im wife, make im wife forgive am, maybe im go learn im lesson. Anytime wey im see anything wey dey under skirt wey dey come meet am as a producer, im go hide im head, e go throway eye, even throway spit join. You know, my people, na so. My people, the thing wey make you no even get mind to even dey do anything concerning this matter for Judy Austin matter before, na because of say Judy Austin dey like tell am say im know im secret about that girl wey dem dey call Chinedu Bernard, wey e be say im and that girl don dey do something dey come since. So as im come discover say, okay, na that one na im make you dey wan try talk say you get secret wey you take hold me, na there im come find out say, okay, this secret, e be like say people don already know am sef. If you wan come bring am come out, wetin come new wey be say people don already know this secret? Na there im come carry himself come out to carry chest come out say this thing, we go see the end. This mistake wey im do, im go try make im correct am. Yes, so my people, na there na im come take carry himself boldness come out as odogwu wey say im be now. Im wan wash im hand comot for Judy Austin matter, make peace for reign for im family. All this one join, wetin make am be say as im family come come together, come ask am say, wetin dey hold you, wetin make you no wan come out as a man, do something as a man? Na then na im come let am know say make him come out, make him dey, make him be a man wey him suppose to be and be smart enough to come out and take to his own responsibility. Na there you come tell am say you must be big enough to admit your mistake and smart enough to learn from them and strong enough to correct them. You know, as Link put this one, people really like am, people respect am, people come dey praise am say yes, na this one make them like am. Ah, e good make person be respectable person for the society. Link word enter people ear, and I believe say this word, Link don let you all know say this one na where you suppose stand to come out as a man that is bold enough to accept im mistake and be a strong person that is reputable in the society. Now dem don tell am make him wash him hand comot for Judy Austin matter, make him go back to him wife, make him go make peace with him wife. I believe say May go forgive am. So yes, so guys, e don happen for Judy Austin house, for Judy Austin world. Katakata na full am now because confusion don tie wrapper, tie wear trouser, even tie hair join am. Yes so, yes so, my people, I hope say una don watch reach this time. If you dey watch me from Facebook, abeg make you follow me, and if you dey watch me for YouTube, abeg click on that subscribe button if you never subscribe to this channel before. Like this video and click on the post notification bell so that anytime I post, you go be the first to get notification from me. Yes, so my people, I thank una for coming back. Everyone that have been coming back to watch, everyone that have been subscribing, I do appreciate you all, and I say thank you. I'll see you in my next hot gist. Until then, bye bye for now.